Saluton, jen babelismoi, kai bon venon al Armelo, kiu estas ludo, kiun mi ludis antaŭ iom da tempo, sed nun mi ludos denove, ĉar lastatempe aperis nova versio kun pli da enhavo. Do mi tuj komencos novan ludon. Do jen, oni ludas kiel unu el ĉi tiuj ok, aŭ se oni aĉetas ilin pliaj kvar avataroj. Bestoj fakte estas du lupoj, du ratoj, mi supozas, ĉu estas ratoj aŭ musoj, kaj du ursoj, kaj du mi pensas, ke estas leporoj, ne kunikloj, sed mi ne certas. Ok, do ne tre nu la stilo de ludado dependas de la avataro iomete, sed mi simple igas, ke la ludo elektu hazarde por mi, ĉar ne tre gravas por mi kiun ludon mi, kiun beston mi ludu, mi ludas. Do nu, jen mi estas urso, kaj nu estas alia urso. Do mi pensas, ke mi ŝanĝos tion, ĉar mi volas, ke estas unu el ĉiuj specoj de besto en la ludo. Do estos tri aliaj ludantoj, kiuj estas komputiloj, nu artefaritaj inteligencoj eble. Do nun mi povas elekti ringon, kaj mi havas nur du, el kiu mi povas elekti. Fakte mi sufiĉe ŝatas ĉi tiun. Mi klarigos tion poste, kiam mi montras, kiel funkcias la ludo. Do jen, kaj mi povas elekti, ĉu estas simple amuleto, mi ne scias, kiun mi ŝatas. Pensas, ke mi simple ŝatus ĉi ti ne kie estas la jes. Fakte eble ĉi tiu. Ok, do mi volas ok. Okay, do tio ne estis kiel mi volis fari tion, sed ok. Kaj fine mi bezonas havi kuniklon, ĉu ne? Do ĉu mi povas ŝanĝi nur unu? Ok, do mi simple elektos ĉi tiun, ĉar mi ludas kun ĉi tiu malpli ofte ol kun ĉi tiu. Do bone, mi estas preta, kaj nun mi komencos. Do la ludo estas ludo kun vicoj. Ĉiu ludanto havas sian propran vicon kaj faras kelkajn agojn en sia vico. Momenton. Vi audacas veni por mia krono, diras la leono, la reĝa leono, la leona reĝo. Ok, do komence oni elektas mi forgesis, Venege havis bonan vorton por ĉi tio, sed mi forgesis. Quest. kaj oni povas havi pli da pli bonaj trajtoj per ĉi tiaj quests. Do ekzemple ĉi tiu donas alia pointo de
Wits kio estas la nu eble iom io pli io kiel la intelligenco de la besto kaj ĉi tiu donas batalebleco kaj ĉi tiu donas spiriton kaj ĉiu donas jen prestige do la boneco de la nomo de la besto kio ankaŭ havas kelkajn efikojn sed nu unue mi simple elektu mi supozas mi volas havi ĉi tion ĉar donas helpanton se mi sukcesas je la quest. Do jen mi estas, ĉu mi povas... Mi forgesas ĉu mi eblas... Ĉu eblas al mi... turni la kameraon... la mi vidpunkton, se mi pensas ke ne, sed jen mi estas granda urso. Kaj mi estas... mi havas fortan korpon. Kaj la aliaj trajtoj ne estas tro bonaj, sed ne tro malbonaj. Do estas iom mezgradaj. Tio estas kiom da mono mi havas, tio estas kiom da sorĉpoentoj mi havas, la prestige mi jam klarigis, kaj tio signifas rod, kio estas ove kiu vorto estis? Mi preskaŭ havis ĝin. Nu, mi memoros baldaŭ. Sed estas malbona afero. Nu, plej ofte estas malbona afero. Krom se oni havas multe da ĝi. Kaj tiel ĝi povas esti forta. Sed plej ofte mi ne ludas tiel, do... Certe kiam mi ne estas rato. Okej. Kaj mi havas kelkajn kartojn. Kiun mi povas ludi al... ekzemple ĉi tiu mi povas ludi al heroo do al besto ĉi tiu al nu certaj lokoj en la mapo kaj ĉi tiu al arbaroj en la mapo kaj ili havas efikon kiam oni atingas ĝin kiam ĝi estas en la mapo aŭ tuj kiam mi ludas ĝin al heroo do mi elektis unue mi montros pli jen la leporo kaj la lupo kaj finfine la rato do ĉiu havas sian propran angulon aŭ flankon de la mapo kie oni komencas kaj se oni mortas oni reaperos tie. Do, kaj en la mezo de la mapo estas la reĝo, la leono, kiun ni vidis antaŭe, kaj siaj hundaj gardistoj. Kiun... kaj la celo de la ludo estas iĝi reĝo, kaj tio povas okazi en kelkaj manieroj, kiun mi klarigos poste. Sed unue mi elektis quest antaŭe, kaj jen... kie la celo estas de tiu quest, do mi volas iri en tia direkto. Kaj la cetero de la ludo mi klarigos kiam ĝi aperos, kiam ĝi okazos. Ĉu mi volas fari ion? Mi pensas ke ankoraŭ ne. Ĉu tamen? Ne. Nu, mi povas... fakte jes, mi povas ludi ĉi tiun. Ĉar tiu povas ĝeni miajn malamikojn, miaj... kun la aliaj ludantoj mi diru iam ajn do tio povas boni ankaŭ tiun fakte sed mi volas ŝpari mian monon antaŭe unue kaj tio kostas monon ĉi tio kostas nur sorĉpoentojn kaj mi rehavos miajn sorĉpoentojn laŭ la kvanto de mia spirito je la komenco de la nokto. Oh jes, mi ankoraŭ ne klarigis tion, sed
estas tagoj en ĉi tiu ludo kaj ĉiu tago estas du vicoj. Unu estas la tago kaj la dua estas la nokto. Do nun estas tago. Kaj mi volas ludi ĉi tiun. Ho, se mi ne povas fari tion de mia hejmo ĉi tie. Do mi unue iru al iom tien. Do mi havas tri agpoentojn. Do iri al ĉi tiu loko estas unu agpoento kaj nun mi havas du. Kaj nun mi ja povas ludi tion, sed nur ne tro for, ne nur ene de ĉi tiu blua linio. Do ekzemple mi povas ludi ĝin tie, kaze de tiu rato provas atingi min, ĉar mi ne volas iri tien mem ĉiuokaze. Okej, do mia dua agpoento estos iri al ĉi tiu ŝtona cirklo. Ston cirklo, fakte. Kaj tie nu normale mi rehavos unu san poenton, sed mi havas ĉiun. Do nenio okazos. Kaj trie mi iros en ĉi tiun arbaron. Kiam estas nokto, oni povas esti kaŝita en arbaro, sed nun oni povas ankoraŭ vidi min. Do, tio estas mia unua vico, kaj nun la aliaj bestoj havos siajn vicojn, kaj tio estas sufiĉe rapida afero. Do mi provos priskribi. Do ili ludas kelkajn kartojn, ili ekipas ekipaĵojn. Mi ne havis tiajn ekipaĵojn, do mi ne povis fari tion, kaj la rato iris tien al la vilaĝo kaj kaptis ĝin, kaj tiel li havas monerojn ĉiu matene. Kaj ankaŭ la lupo faris tion. Kaj nun la kuniklo ekipis armilon, kaptas vilaĝon kaj fine iras tien. Nun estas la vico de la reĝo, kaj ĉiu nokte ĝi iĝos pli rota. mi ankoraŭ ne memoris tiun vorton. Kaj aperas kelkaj strangaj monstroj de tempo al tempo je certaj lokoj en la mapo. Do okej, mi povas havi novajn kartojn ĝis kiam mi havas tiom kiom mi havas inteligenspoentojn. Do mi jam havas du kartojn, do mi povas nur elekti unu. Mi povas elekti aŭ aĵon aŭ sorĉon aŭ eble estas fripona karto, mi ne certe friponan karton. Mi volas havi aĵon, ĉar mi volas havi ekipaĵon, kiun mi ankoraŭ ne havas, kaj tio povas esti bona. Jes, tio estas ekipaĵon, kasko, kaj ĝi donas pli da bona nomo. Kaj en batalo mi havos pli da ŝildoj, kio estas povas esti bona. Mi ankoraŭ ne aklarigis tion, kio okazas en bataloj, sed tio okazos sufiĉe baldaŭe. Do, kiel vi povas vidi, mi nun estas kaŝita en la arbaro. Aliaj ludantoj ne povas vidi min, sed se ili estis atentaj, ili memoras, ke mi estas tie. Tiokaze mi volas kapti tiun vilaĝon, ĉar ankaŭ mi volas havi pli da moneroj venont matene. Ho, sed fakte estis malfacilaĵo, estas io malbona en tiu vilaĝo, laŭ kiu mi nun devas havi ludi etan ludon en la ludo. Kaj kiam mi malvenkas je ĉi tiu ludeto, ĉi tio okazos. Do dungita sekvanto, helpanto de mi mortos, se mi malvenkas. Se mi ne havas tiajn ankoraŭ tiujn, do nenio okazos. Alie mi povos ekzemple bruligi ĉi tiun karton, ĉar ĝi havas la tipon de ŝildo, kaj mi devas
havi ĉi tiujn tri simbolojn per miaj kuboj, mi forgesis ankaŭ tiun nomon, pardonon, ĉi tiuj kuboj. Sed ĉar mi ne volas elspezi karton al tio, ĉar mi nenio okazos, ĉio okazis se mi malvenkos, do mi simple ĵetos la ĵet kubojn, ĉu ne? Mi pensas, ke estas ĵet kubojn. Okej, mi ĵetos ilin. Kaj verŝajne mi jes, mi certe ne sukcesas, sed ne gravas, ĉar mi ne havis helpantojn ankoraŭ. Tamen la reĝo estas feliĉa. Okej, kaj nun mi povas iri al la loko, kie estas parenteze, tia flago signifas, ke estas tia eta ludo, kiun oni bezonas venki en tia loko, en la loko, kie estas tiu flago. Do antaŭe verŝajne ankaŭ estis tia flago ĉi tio, se mi ne vidis ĝin. Okej, do mi iru al la arbaro, kie estas mia quest. Okay, la questoi havas siajn proprajn rakontojn, sed mi kutime ne atentas tion. Do mi ne scias, kio okazas tie. Do mi povas aŭ simple fari la quest sen plia danĝero, kaj mi havos ĉi tiujn gajnojn. Aŭ mi povas fari plian mi vere volas memori tiun vorton, kiu Vanege uzis ankaŭ por quest, ĉar ĉu estas defito? Ia tia. Okej, plia malfacilaĵo. Kaj se mi venkas, mi havos tiun helpanton, kiun mi vidis antaŭe. Se mi malvenkas, mi perdas unu prestige, la boneco de mia nomo. Kaj mi havas 40% ŝanco, ĉar mi havas 4 spirito. Do mi volas provi ĝin, ĉar nu mi simple ŝatas fari riskojn. Kaj jes, mi venkis. Okej, do se blua simbolo restas fine de tio, oni venkas. Do nun mi havas la inteligentega surtulo, kiu donas al mi du pliaj rul jet kuboj en jet nu perils. Do perils estas tiaj ludetoj, kiuj mi priskribis antaŭe per kie estas flagoj. Do tio bonas, mi povas senpage dungi ĝin, do mi faras tion tuj.